pasukan pengusir lendir di tenggorokan. Aku nanas, makan aku saat dahakmu kental. Enzim bromelainku membantu memecah lendir yang membandel. Aku jeruk nipis, peras aku ke air hangat. Aku membantu mengencerkan dahak dan memberi sinyal bersih ke tenggorokanmu. Aku daun thyme, seduh aku jadi teh. Aku membantu merileskan saluran napas yang tegang karena batuk terus-menerus. Aku air hangat, minum aku perlahan. Aku bertugas melonggarkan lendir agar lebih mudah dikeluarkan tubuhmu.